Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Jamaah magrib, sininna tomatoa malebbiku, selessureng malebbiku engkae hadere dan insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sininna tu pappojie appunna simatanai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyako meloki mancaji to ripojinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan jaminan bahagia dunia, bahagia akhirat, musti ijamai aga napparentangnge. Kemudian to maladde mannini aga anu naccacce Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba najjancingeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri Korang malebbie, "Wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihat anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar." Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala to simate jamai parentae, "Wa basyiril ladzina," alellaloi kariba mappakkario-rioe. Niga tau yelengi kareba mappakkario-rio ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, amanu, to engkai teppe'na. Apakah cukup dengan mateppeki ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Musti dibarengi wa amilus solihat. Musti ijama parentae. To massempajang pa tu, to mappuasa pa, yeko lebbi waramparangnge ipassu sekke'na. Aga najjancingeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lanjutanna aya'e, "Anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar." Tangkalinga madeceng, pura napasediaki tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala surga, di mana surga itu ada air yang mengalir di bawahnya. Jadi manessa napoi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala to simate jamai parentae. Apalagi kita tahu, makkeda iyaro pintunna suruga arua, dan semuanya itu adalah pintu amal-amalan soleh. Ada pintu untuk sholat, ada pintu untuk zakat, ada pintu untuk haji, ada pintu namanya pintu Ar-Rayyan, yaitu pintu puasa. Makanya tattongeng-tongengi makkasuwiyang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakin dan pasti, pasti kita akan mendapatkan tempat yang terbaik nanti. Tempat yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku engkae hadere. Ri lalenna iye wennie, kita sudah berada di akhir-akhir bulan Sya'ban. Dan insya Allah, iyako napalettu mopi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita akan memasuki satu bulan yang sangat diistimewakan oleh Allah, yaitu bulan Ramadan. Makanya, ketika datang bulan Rajab, Selalu kita berdoa kepada Allah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, rahmatilah saya di bulan Sya'ban dan rahmatilah saya di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, dan sampaikan umurku untuk ibadah di bulan Ramadan. Jadi, sampaikan umurku untuk ibadah. Nasaba magai, mega tau matu tu yalengngi kesempatan tama Ramalang, na de napuasa. Makanya ketika kita berdoa, "Ya Allah, sampaikanlah umurku untuk beribadah kepadamu, ya Allah, di bulan Ramadan." Yeko weddingngi, pabbasogi makkeda, "E Puang, tappa lettu laloka sibawa beneku, lakkekku, anakku ri uleng Ramalang dan mendapatkan hari raya Idul Fitri dengan ibadah kepadamu." Ba, depa tu gaga jaminna, Bapak Ibu sekalian. De gaga jaminna untuk ratte uleng Ramalangnge. Tetapi kita harus berdoa kepada Allah. Sarekko ammengngi napinrengngi mopi umuru, ettamai yasengngi uleng Ramalang. Nasaba magai, yeko tame tu uleng Ramalang, maka ega tu tau, majjuta tau masiri ati mitaki. Siapakah dia? Adalah orang yang sekarang berada dalam kuburan. Jadi itu ko Ramalangngi masiri ati tu mitaki tau mate. Bahkan dia selalu meminta kepada, "Ya Allah, palisuka ya Allah, palisuka cinampe untuk mendapatkan Ramadan." Kenapa kita yang dikasih kesempatan untuk datang Ramadan menyia-nyiakan bulan itu? Sementara berjuta-juta orang meminta kembali untuk mendapatkan Ramadan di kuburan, sementara kita yang hidup tidak menggunakan waktu kita bulan Ramadan. Nasaba iyana uleng Ramalangnge, bulan di mana doa-doa kita dikabulkan oleh Allah. Bulan pengampunan dosa. Bulan di mana ibadah kita akan dilipatgandakan pahalanya oleh Allah. Inilah bulan adalah bulan yang agung, bulan yang sangat istimewa, dan bulan yang sangat kita rindukan bersama. Maka raihlah, raihlah ketika kita nanti mendapatkan Ramadan, raihlah dengan kesuksesan ibadah kepada Allah. Itani gare, Bu. Eko engka kareba makkeda melo engka Pak Jokowi ri kampotta. Jangankan kita yang sibuk, iyaro lagi kampong lengngi nolai otona Jokowi juga sibuk mempersiapkan diri. Ini baru pemimpin. Tapi yang ingin datang adalah bulan Ramadan. Jangan sampai datang bulan Ramadan, de gaga sejama. Makanya di bulan Sya'ban ini perbanyak latihan. Iyana tu biasa makkeda tauwe, okka pia uleng Ramalang latihan. Gangkanna aga kejadian. Nappai tellumpenni mattarawe cauni. Titani pa kejadiangnge, yako malam pertamai, luar biasa, penno sappe. Tetapi ketika malam kelima ke atas, mammulani maju sappe, kosoni munri. Nasaba magai, nappai melo latihan. Begitupun dengan puasa. Begitupun dengan puasa. Makanya di bulan Sya'ban ini perbanyak puasa-puasa sunat, jarekko ammengngi de takkittaki matu ko tame uleng puasa. Perbanyak bulan latihan, Pak, di bulan Sya'ban dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba itu ji tu yasengnge uleng Ramalang, dua paket tu. Ada paket siang, ada paket malam. Na mega tau pahangngi, iyami naseng uleng Ramalang ko essoi. Iyami naseng uleng Ramalang ko mappuasai. Sisenna ko wenni, de nalo mattarawe. Mega bellai, nasaba magai nasengngi puasai uleng Ramalang. Padahal itu puasa Ramadan dua paket. Ada paket siang, ada paket malam. Bukan berarti tidak diterima puasana kalau kita perkuat Paket siang, tidak sempurna pahala Ramadan kalau kita tidak mengiringi dengan paket malam, dengan salat tarwih, berzikir kepada Allah. Perbanyak salat-salat sunnah, berdoa kepada Allah. Dan apa yang terjadi sekarang, Bapak Ibu sekalian? Weddinni lolongeng pengalaman tahun-tahun sebelumnya. Makkeda iye wettue biasa masessaka mappuasa. Iye wettue biasa masessaka mattarawe. Sekarang kita bisa atur. Gara-gara iya agagae, sehingga saya tidak bisa datang untuk salat tarwih. Gara-gara iya agagae, sehingga saya tidak bisa berpuasa. Makanya, yako de tuba aleta, maka kita akan merugi kalau kita kedatangan Ramadan, na de tapakkiguna wettutta untuk beribadah kepada Allah. Engka sewa wettu, iyaro Nabitta ipannippi tentang orang-orang yang tidak berpuasa. Ketika salat subuh, selesai salat subuh, dia ceritakan kepada jamaah, para sahabatnya. Makkeda, "Iro wennie saya bermimpi. Engka tau egattung. Monri ase aje, monri yawe ulue, dan di bawahnya itu ada api. Pada to orang yang dipanggang." Makkutani Nabitta ketika bermimpi, "Siapakah golongan ini?" Apa jawaban dapat Rasulullah? "Itu adalah umatmu yang tidak berpuasa." Bahkan nanti di hari kemudian, ri esso monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka tau matu diantar sampai neraka, calla memang nih, dicambuk. Dicambuk. Ini belum masuk neraka. Menuju ke neraka dicambuk memang nih. Oke, malaikat. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang. Na iya tau wenangnge maddengi okke Nabitta. Nale seruban, nale jubana Nabitta maddengi, "Ya Rasulullah, berikanlah saya syafaatmu ya Rasulullah." Millau syafaat ri Nabitta. "Ya Rasulullah, berikanlah saya syafaatmu ya Rasulullah." Apa yang terjadi? Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin mengangkat tangannya untuk mendoakan orang ini, datang malaikat. Apa kata malaikat? "Ini orang adalah orang yang dibenci oleh bulan Ramadan." Dia dibenci. Benci ko uleng Ramadan, aga passabarenna? Dia sehat, tapi dia tidak berpuasa. Hati-hati, Bapak Ibu sekalian. Melaksanakan ibadah puasa. Dalam arti apa? Harus dengan beberapa langkah untuk bisa berpuasa dengan baik. Apa yang harus kita lakukan? Yang pertama adalah mengikhlaskan niat kepada Allah. Pakessingi jolo niat e. Jangan sampai kita berpuasa engka mi yakkattai laingnge. Melo mi yaca makkeda mappuasai. Sehingga apa? Kita tidak bisa mendapatkan apa-apa nanti di hari kemudian. Jangankan orang berpuasa, orang salat pun bisa celaka. Fawailul lil musallin. Makanya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, celaka bagi orang-orang yang salat. Jadi to massempajangnge lagi engka lala macilaka, apalagi ko de metta sempajang. Siapakah itu orang yang celaka dalam salatnya? Adalah orang yang salat dalam keadaan riya. Puji riale ni. Melo mi yaseng massempajang. Makanya, perbaiki niat kita, ikhlaskan niat semata-mata karena Allah. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Ikhlaski semata-mata karena Allah. Tama Ramalang to melo massumbang, ikhlaski karena Allah. Teppu toge asetta, de toge teppu asetta. Ka Puang Allah Ta'ala mitami atinna tauwe. Ka biasa makkeda, "Kupujiang miro massumbang 5 juta." Aja ni dita makkeda kupujiang, nasaba magai ko massumbang tauwe dia hanya ketawa dia dengan Allah. Apakah dia ikhlas atau dia ada unsur-unsur lain? Engka to tu biasa massumbang. Podangngi panitia makkeda, "Karena Allah, 5 juta." Aja mo tapotowi makkeda iya, makkeda panitia aman itu. Sisenna massupureng mattarawe, nakebbi to mattarawe makkeda, "Misseng mogaro naga massumbang 5 juta?" Makkeda, "De misseng." Makkeda, "Aja bapopo iya, iya sebenarnya iyaro." Nasaba itu yasengnge amalan hanya bisa diterima dengan dua syarat. Yang pertama, ikhlas kepada Allah. Yang kedua, ittiba. Yasengnge ittiba, mengikuti anjuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya, ketika kita masuki nanti bulan Ramadan, pakessingi niat, tajami ikhlas karena Allah, yakin dunia akan mengikut. Sama dengan niat puasa. Ba, iyatu ko to mappuasa uleng Ramalang, musti niatnya pada malam hari. Dena pada ko puasa sunnah. Iya ko puasa sunnah ejama, iya ko ele misalnya de to puasa, de gaga akkatta mappuasa. Tetapi ele de gaga yanre, to makkeda meloka mappuasa, de marigaga. Kalau puasa sunnah. Tapi kalau puasa wajib, puasa Ramadan harus diniatkan pada malam harinya. Inatu biasa engka papparingerang. Ko to pura, meloki mawitri, makkeda tu pegawai sara'e, "Pada niaki mappuasa baja." Mette maneng tu jamaah e makkeda, "Insya Allah." Tania tu nia insya Allah, tania nia. Aniani okoro. Pesinge. Jadi tania tu nia insya Allah. Paringerangini okko pegawai sara'e makkeda, "Mallupegang mai tu mannia e." Yang kemudian, engka tu biasa to mappuasa, maka sussa mappuasa nasaba magi cedde-cedde nangerasi anre, cedde-cedde nangerasi pelona. Jadi masessa nasaba maka. Engka napagguruaki ulamata, Pak. Sarekko ammengngi de tamasessa mappuasa, de tittingerang anre. Ba engka tau lima, apa istilahnya, lima beppana. Tellu mi nanre. Sisenna tette 7 ele, tuli nangngerang iro beppa duae. Weh, bene opaccappu ye beppa wan. Subunne, pada jaji messoka, Pak. Tapi engka tabaca sarekko ammengngi magalaki mappuasa. Aga ibaca? Tapala mennang moiye, surah pendek dalam Al-Quran. Yeko meloki terakhir minum, ya, terakhir minum, ketu biasa makkeda melo ni imsak tauwe, to mala na wae. Nah, contoh. Nah. Contoh, Pak. Purani manre. Macawini imsak. De'topa na imsak. Ini minum terakhir untuk saya. Maka, sebelum meminum air itu, baca surah Al-Kautsar. Akkepitu. Inna a'taina kal kautsar. Fasalli rabbika wanhar, inna syani'aka wal abtar. Yako tottoki mappada iya, loki tudang minung, tabe. Insya Allah, de tangngerangngi ro anre ko mappuasaki. Nasaba itu ko uleng ramalangngi, duang rupa modele'na tauwe. Engka tau mitama ramalang, liwe riona. Engka to tau liwe tauna. Mage na matau uleng ramalang, de nulle mabbeangngi abiasangnge. De nulle mallupe mappelo e, de nulle mallupe minung kopi ko ele, de nulle mallupai manre beppa. Masessa. Wih, liwe sessana. Makanya, oke monroe. Pakessingi niat e. Nasaba magi arrogiang na siddia rupa tau ko yelengngi kesempatan tama uleng ramalang na de napigau esengnge puasa. Nasaba makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "As-siyamu junnatu yastajinnu bihal abdu minan nar." Itu yasengnge puasa junnah, yasengnge junnah penghalang ri siddie hamba pole ri yasengnge api mallumpa-lumpana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan di hadis lain narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang berpuasa satu hari di jalan Allah, yapabelai pole ri api mallumpa-lumpai sejauh parit. Aga yaseng sejauh parit? Sakkana antara langit dan bumi. Masya Allah. Maka merugilah saudara-saudara kita. Kalau bulan Ramadan tidak sakit, tidak ada halangan, tapi dia tidak melaksanakan puasa Ramadan. Sininna tomatoa malebbiku engkae hadir. Kemudian persiapan yang kedua adalah harus memperbanyak doa. Jangan sampai waktu kita tersia-sia hanya untuk kegiatan-kegiatan lain. Usahakan perbanyak doa di mana pun kita berada. Aja tallupai, tapi sipulungi pellau doangnge. Yako weddingi bikin suatu kertas, tulis, "Malam ini saya ingin berdoa ini, malam ini saya ingin berdoa ini." Yakin dan pasti, ko makanja mo pellau doatta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mappuasa moki lalenna essoe, ipigau'i wenninna, kemudian kita berdoa kepada Allah, insya Allah akan dijabah oleh Allah. Bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Nigi-nigi tau patuo wenni-wenni uleng Ramalang, rajingi lo mattarawe, dia berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, membaca Al-Quran, bersedekah dengan penuh keimanan dan mengharapkan ganjaran di sisi Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Pura yaddampengi dosata mappura laloe, mappura laloe. Weh, sisenna masiri ati to mate mitaki, Pak. Nasaba magi mitani alena. Makanya, ipakessingi persiapan ini. Ipakessingi persiapan, jangan sampai kita nanti hanya bisa bertahan 5, 10, atau 20 hari saja. Rugi kitu. Sangat merugi. Apalagi kalau kita berpuasa, berdoa, kan dikabulkan oleh Allah. Harus perbanyak doa. Kemudian yang ketiga adalah bergembira datangnya bulan Ramadan. Iye to mario ladde e makkukkue, makanjani persiapanna, Pak. Anakna makanja memeng persiapanna. De toje tu naparellu podang ada anak e lo masigi e, de naparellu. Aga pele ipigau, ala bani bang waju baru. Waju baru, sulara baru, songkok baru, amode mapodai makkeda lo masigi lo to tu. Makketoni ro idi makkunrai tallattoi waju baru ambo anatta. Bara rajin-rajin toi lo mattarawe. Mega toji tu alasanna ro ne. We, de gaga makkunra bola. Ba biasa tu pa tau e taggala tu ko ramalang. Lengkap songkokna, lengkap lipa'na, Allah, engka ke bola-bola e. Biasa. De to gaga ke jamata idi. Rajin maneng iya engkae. Iya, yakkitoro pa taggalai. Nasaba magi, memang pertama, de metto gaga persiapan. Makanya kita bergembira. Kenapa kita gembira? Karena di bulan Ramadan ini pintu-pintu surga dibuka, pintu-pintu neraka ditutup. Jadi, ko misalnya tamai uleng Ramalang, teppoji memeng mopi male agaganna tauwe, teppoji mepa pangaddie, sioni setangnge, aga berarti aga di? Hati-hati ki, Pak. Hati-hati. Di persiapan yang matang. Jadi, untuk anatta, talalo waju baru. Insya Allah, apalagi macawe mabbu songkoe. Sampinne, segi. Amode tasuroi, loto. Apalagi iro anatta, okko tonaro wettu elati iya nanae. Pertama, elati massidekka. Pekko carana elati massidekka nae, yako melo anatta lo masigi, alengngi di tasisebbu, 2.000 untuk macceleng okko masigi. Makkeda gamaki, nalla gamai roti. Ai, ajana jolo pikkiriki ro malla roti, lisupi matu netanai makkeda, mapattemu moga na celeng. Latihan sebenarnya, Pak. Sarekko iyako marajai matu, insya Allah rajin dia bersedekah. Kalau dia rajin bersedekah, niga to lolongengngi? Idi tu motonna. De to tu nasiage. 1.000, 2.000. Apalagi ko ja 100 talengngi anatta, mario panita masigi e. Belajar untuk bersedekah di bulan Ramadan. Tu mappabuka. Iji tu yasengnge mappabuka. Amoji tu tania bembe tagere. Amo wemi nabasukui. Tolli bali bolata lo buka ke bolata mappabuka matosen itu. Apalagi, Bu, ke masigitta misalnya pada ri kampong Massepe makkeda engka nomor elengngi tauwe. Supaya iyaro essoe mappenno, aja'na tano koro nomoro'e. Bettuanna aga, tetteki mappenno ko nomoro'e, ko wedding esso-essoki mappenno, ko engka mo maka. Ina tu makkukue, Pak, matala itowe, matala itowe we Aqua di masjid, Pak. Kenapa? Barang siapa, nigi-nigi tau mappebuka uleng Ramalang, berapapun pahalanya orang itu ketika dia buka, pakketuru uleng appalang tanpa mengurangi pahala orang ini, Pak. Kalau misalnya, loka ri bolata, kebetulan iyaro, misalnya hari pertama 1000 appalakku, loka bolata tappa buka, 1000 to talong appalang tanpa mengurangi pahala saya, Pak. Makanya rugi toi, Pak, ko de nappabuka ku uleng Ramalang. Jadi, itu yasengnge mappagau, amo tania bembe, amo tania manu, amo beppa mi 10.000 ibawa lo masigi e, yarega elengngi bali bolata nababuka, insya Allah, loloki appalang, tetapi dengan catatan to mappuasa. Allah mati mappelo mi taliang. To de napuasa taliang, salah. To mappuasa nasaba magi meki lolongeng pada-pada appanna puasa. Maka itulah gunanya. Maka de rogi siddi rupa tau ko tame uleng Ramalang, de siseng kana mappakka wettunna, Pak. Tappa sedemmi menni duitta. Engka duit ke 100.000. Engka diku 100.000. Taroni 10 sona. Ta 10.000, sebbu kan, apalagi ko Pangkajene. Ai, ko beppa mo, to sukuru, Pak. Bettuanna aga iye, cinampa mi lolongeng, bawa silo masigi e. Insya Allah. Nigi-nigi to buka Quran, apalagi misalnya imatta buka dan sebagainya. Masya Allah. Berapapun pahala didapatkan orang kita buka, itu juga kita dapatkan pahala, Pak. Itu nomor aja. Iko wi aku mi tulle mulle. Telli sido 15.000. Iya tona tu. Karena kenapa? Allah itu hanya melihat keikhlasan kita, bukan banyaknya, Pak. Bukan banyaknya. Jadi, di sinilah letak bagaimana cara melatih. Yang kemudian yang ketiga, latihlah anak makan sahur. Talati anatta manre subuh. Nasaba magai okkoro anre subuh e, engka wettu makessing e paggurui anak-anak e lao ri decengnge. Masussa je naseng Ustaz, teddu, makke mimeng sebbu, sengnge anak-anak. Sengnge tau sabbarakeng memeng pa. Tau sabbara, Pak. Cuma menjadi persoalan, alama anatta tarejji moto, bapakna mangerro. Nah, iya miro wajib mappuasa. Itu kasi anak-anak e, malate mi yaseng mappuasa sipolo. Sipolo, biasa kan anak-anak e, manre ni ko subui, tang 12, buka ni. Nalanjutkan si. Mappuasa sipolo asenna iro. Untuk anak-anak. Engka to biasa anak-anak e runtu. We, tette 12 penno nanre okke timunna. Makkeda, "He, aga pura mappigau?" Makkeda, "Siloku naseng buka siba ambokku." Pattama si ambokna. Jadi ternyata ambok de to napuasa pele. Bagaimana cara anak-anak kita mau didik dengan benar, sementara orang tuanya tidak benar? Pada moto passempajang berjamaah, siladdaki sorong anatta lo mabberjamaah, idi to itu mabberjamaah. Na loko mabberjamaah, dapi wettu mengkada, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Wah, sappani anakna. Lo nak masigi e, kalipak maleng, kesongkok maleng, lo masija. We, gile mina anak e makkada, "Mbok, mape de telo idi." Aga na Pak Milo ya anu. Karena kenapa itu anak akan contoh, Pak. Talengngi contoh, ya ko menjadi contoh, anak-anak menjadi contoh, insya Allah pasti dia jalan. Nah, jadi itu hanya untuk anak-anak, Bu. Jadi, de itu gaga okke agamata, yasengnge mappuasa sipolo, de gaga. Cuma istilah untuk anak-anak. Jadi, ko engka, Pak, matu ko mappuasa tauwe, nengka to macceppi, majjanggo okko tu, mappuasa sipolo, ai anak-anak mitu aja mo tamparangi. Ya, aja mo tamparangi, tersinggung gamai. Ai anak-anak mitu kasi, depa naballe ke. Jadi dilatih anak-anak, Bu. Di sinilah tempat Ramadan. Jadi, arrogiang mettoni jekko de dimanfaatkan nasaba mage, suroi anak-anak elo madecengnge, najama toge, di toge najama, loloki appalang. Dan kemudian pahala dilipat gandakan oleh Allah. Nasaba mage uleng Ramadan. Aja ni dibangun petuju, rajiki lo mattarawi, rajiki mappuasa, sementara engka anatta de nengka tapoda-podangi, natuntuki tu matu suro monri. De napada makkunraie. Iye makkunrai ko de nassempajang lakkenna de namarigaga. Tetapi idi orone, yako de nassempajang beneta, de nassempajang anata, mariolo pi tama neraka daripada iye dua, Pak. Begitu besar tanggung jawab kita laki-laki terhadap keluarga kita. Makanya, illo doangi. Iye pede ko depa nassempajang beneta, tello doangi, Puang, sarekko mengilengkasi Puang hidayah. Illo doakki. Aja tamangingi. Nasaba matu oke suruh mon di matu mappangiwang. Wah, esso wenni, ubar esso massempajang. Detto bani lo massempajang. Tapi ingat, hidayah itu akan turun ketika kita bisa mendoakan keluarga kita. Sininna tomatoa malebbiku engka hadere. Kemudian selanjutnya, persiapan yang selanjutnya harus dengan ilmu. Jadi engka patu paddisseng to tama uleng Ramalang, tapi ko ke masigitta iye, yakin dan pasti. Nasaba setiap malam Jumat pengajian, Pak. Tetapi iye tu yasengnge dakwah, mappakkoli-koli memeng, Pak. Biasa ko maddakwah itu, weh, yang kelinga, sesenna matu to massu yale motoro tama de. Biasa makkeda, aga jerona nasaba dakwah. Pole ganna kapang. Nah, itu, Pak. Jadi musti siparengngerangi, Pak, tauwe. Nah, harus ada ilmu. Bagaimana dengan ilmu? Belajar ki, Pak. Ada lewat ceramah tarwih, ceramah subuh, ada di Facebook, dan sebagainya. Banyak, banyak kegiatan-kegiatan keagamaan. Sarekko emmengi, kita bisa manfaatkan Ramadan itu dengan baik. Bangka to tu tau, Pak, mappuasa, liwe sessana. Tiri madodong. Magi madodong, dena mabbiccunna. Nasengi iro miccue membatalkan puasa. De, Pak, temma mo miccutta. Ka miccu-miccu mappuasa. Loi pasapang kajene mammiccu, menre ibe mero mammiccu, cedde-cedde namiccui tauwe. Masessa, Pak. Iyami tu nabatal puasa, anu tamai ri timutta. Misalnya, mammiccuki tapasipulung ke kacae. Tinungi pemeng. Batalni puasa nasaba pole saliwenni agagae. Pak, puasa. Jadi, mega to mappuasa, Pak, masessa. Dena memang miccunna, tau kan memang miccu mate ki, Pak. Nasaba magi tinro dipolewe. Ini yang harus kita ketahui, harus dengan ilmu. Ya, tadi saya katakan bahwa ada makan sahur, Pak, Ibu, makan sahur. Makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tasahharu fa inna fis sahuri barakah." Oto laloki manre subuh. Nasaba lenna anre subuh e, engka barakka nataro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja taccule-culei, Pak. Aja taccule-culei anre subutta, aja. Mega tu tau makkeda, "Amo de woto manre subuh ya, magala takka mappuasa." Memang magalaki mappuasa, tapi engka barakka de talolongeng ukan anre subuh e. "Tasahharu fa inna fis sahuri barakah." Nabitta makkeda, "Anre subuhki, nasaba lenna anre subuh e engka barakka nataro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." De toje tu namarejji anre subuh e, amo sokko mina manu malunra mato. Bettuanna aga, amo werinu mina beppa yanre siddi, yang penting usahakan makan di waktu sahur. Tiasa waktu sahur, Pak, kanja'na melo imsak tauwe. Aja moji tameli ladde, purata mattarawe, lisuni manre subuh, tanatu anre subuh senna ri tengnga benni mi. Mega to tu tau, ena pura mattarawe, naya manre subuh, de naulle moto, ko ani, ko tengnga benni, ko subuh, naganggu bawaki, tanatu anre subuh, anre anu itu, anre tengnga benni mi. Kata pamo itu, Pak, esangi subuh. Sebaiknya itu adalah menjelang subuh minimal 50 ayat. 50 ayat. Pekko di carana, Ustaz, na idi manre paggalumi. Jadi anre memang ni sebelumnya, Pak. Kemudian setelah mau sahur, ya kudu dikit mani aga. Misalnya melo ni imsak tau, ko nero manre beppa atau wae tinung, mani ai mani, insyaallah. Itu sudah mengatakan bahwa ia sudah makan sahur pada waktunya. Toki, toki manre subuh. Di siteddu-tedduki, idi makkunraie, we, apala loppo to itu talo ko, Pak, Bu, manre subuh. Motoki manusuangngi lakketta. We, masya Allah. Loki siteddu lakketta. Tapi marejji mi tu maderri je arone teddu. Biasa lengi teddu lengi moto. Aja ni caritangngi ro. Aga bettuanna ye? Ye ko mabiasa mokki pesarai aleta untuk musahaka teddui lakketta, apala loppo tolongngi di makkunrai. Makketoro sebalikna, yako idi arone engka kesempatan tammoto subuh, idi tosi teddu binetta. Makke apala mana je? Itulah gunanya Ramadan, rumah yang sangat istimewa, dan hanya berlaku di bulan Ramadan. Kapan lagi, Bu? Kapan lagi, Pak? Termanfaatkan dengan sebaik, apalagi kalau kita baca Al-Quran, Masya Allah. Makanya harus ada tuh kerjasama. Harus ada kerjasama antar suami dan istri. Bagaimana cara saling mendidik, saling mengingatkan. Begitupun dengan anak-anak kita. Usahakan, Pak, tapapposa lagi, tapaggurui. Aja tamakkeda, maloppopi, macca mo tu matu, kita ni, Pak. Mega tau, Pak, matoa de pa nulle mapposa. Nasaba magi, de latihanna. Nah, kemudian yang keempat persiapan kita lakukan adalah hal-hal yang bisa mengganggu. Nah, persiapan dini sebelum masuk Ramadan. Tega yaseng persiapan dini, iyaro tu biasa tonriolo, gara-gara de to mappuasa pada hari ke-26, gara-gara de gaga waju baru. Nasaba magai, tolo mappasa. Tette 6 naselei lo Sengkang. Tette 8 mani wenni nengka, laba tarawena. Yarega misalnya hari ke-26, hari ke-27, tapi lo pasae, sida, makaroa pasae, Pak, sigintung-gintung. Puru narusak puasana. Makanya persiapkan sejak dini. Yako wedding nengka namangka alini waju baru, sarekkoammengngi iyaro matu 10 malam terakhir, silakan perkuat ibadah. Bukan melemahkan ibadah, perkuat lagi ibadah. De naganggu ki, Pak. De naganggu ki tu. Misalnya, apalagi makkukku, Pak, abeppang itu. Nah, de namarejji to Pangkajenne. Biasa melli manu jadi ni. Nah, ya biasa di kampotta ko mabburasa i. We, kasi'na. Amo tarawih de to gaga. Sibawa lakkenna mabburasa. Yero lakkenna de to nasuro lo mattarawih nasaba mage nasio burasa. Allahu Akbar, Pak. 10 malam terakhir, biasa to mega teddeng. Pada di situ Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Engka siddi wenni masero lebbi nennia 1000 uleng. Kapan kita dapatkan? Kapan kita dapatkan? Makanya, sekali lagi, persiapan yang harus matang sebelum masuk Ramadan, aga biasa ganggu ki, yang bisa melemahkan puasa kita, yang bisa merusak puasa kita, yang bisa tidak datang untuk sholat tarwih, kita harus ubah. Tarubah aleta. Mumpung masih ada kesempatan. Jadi saya ulangi lagi, masiriati to mate mitaki yeko tame uleng Ramalang. Dia selalu meminta kepada Allah, "Ya Allah, kembalikanlah saya itu satu hari pun untuk mendapatkan Ramadan." Satu hari, Pak, dia minta. Tapi dia tidak dikasih oleh Allah. Persiapan yang matang, Bapak Ibu sekalian. So, makkeda Abu Umamah, "Ya Rasulullah, jellokaka siddi amalang iweddingngi pattama suruga." Anasa Nabitta, "Alaika bissaumi la mithla." Appuasaki, nasaba iro puasae degaga bandingannya. Barangkali yang perlu saya sampaikan pada kesempatan ini, mudah-mudahan, insya Allah, kalau tidak salah sudah 23, 24. Ya, insya Allah tinggal menghitung hari. Kalau kan Muhammadiyah sudah jelas, Muhammadiyah hari Kamis 23. Tapi kita yang umum menunggu keputusan pemerintah kapan kita mulai untuk melaksanakan puasa Ramadan. Yang jelasnya hari ini, setiap sholat kita harus berdoa, "Ya Allah, sampaikanlah saya, istri saya, kedua anak saya, tetangga saya, di sekitar saya untuk mendapatkan Ramadan dengan beribadah kepadamu, ya Allah." Merugilah saudara-saudara kita yang nanti diberikan kesempatan masuk Ramadan, na de napakkeguna wettunna ri uleng Ramalang, karena tidak ada jaminan untuk mendapatkan Ramadan yang akan datang. Ini pun belum tentu kita dapat. Engka tau, Pak, cedde mi tama nette enneng, cedde mi tama wenni uleng Ramalang, kemudian sudah dipanggil oleh Allah. Tetapi ko makessing niat e, insya Allah di bulan Sya'ban ini perbanyak puasa sunnah, perbanyak sholat-sholat sunnah, insya Allah. Pasti Allah tahu apa yang harus kita, yang ingin kita pernah mengerjakan, terutama masuki bulan suci Ramadan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Minallahi musta'an wal itiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.